Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel bersama Forum Group Discussion, BPD 8 menyerahkan sejumlah bantuan kepada Masjid Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 25 Februari 2025. Bantuan yang diserahkan ini dalam rangkaian Forum Group Discussion BPD 8 sebagai bentuk kepedulian terhadap cagar budaya. Bank Kalsel bersama Forum Group Discussion BPD 8 menyerahkan sejumlah bantuan kepada Masjid Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 25 Februari 2025. Oke, izin lah, lihat sini. Satu, dua, tiga, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke, aman? Iya, sip. Direktur Operasional Bank Kalsel, Abdurrahim Fikri, wayah takuni Prima TV memadahakan bantuan yang diserahkan ini dalam rangkaian Forum Group Discussion BPD 8 sebagai bentuk kepedulian terhadap cagar budaya. Ada dari Bank Kalsel, ada juga dari BPD 8. BPD 8. 8 ya Pak, yang gini. Tujuannya apa sih Pak? Ya, tujuannya untuk melestarikan cagar budaya kita. Budaya, nggih. Baik bahwa kita di BPD 8 juga peduli dengan apa, cagar budaya seperti ini. Dirut BPD Jambi, Khairul Suhairi, berharap akan selalu bisa memberikan support wan manfaat pada pelestarian budaya daerah. Dan itu kesempatan untuk bisa berkunjung ke sini, ini luar biasa, masjid yang paling tua mungkin di Jambi, mudah-mudahan banyak masjid. Dan mudah-mudahan ini menjadi, apa namanya, pelestarian budaya yang luar biasa, dan ini terus bisa Bank Kalsel dan teman-teman dari BPD 8 bisa terus mensupport untuk pelestarian ini. Plt Direktur Utama BPD NTT, Johannes, menyatakan kegiatan ini sangatlah luar biasa karena menunjukkan perhatian pihak perbankan dalam sisi budaya wan keagamaan yang merupakan bukti toleransi. Sangat interest ya, luar biasa sekali karena hari ini bisa bertemu dengan ibu dan bapak dan juga teman-teman dari Bank Kalsel. Ini menandakan bahwa kita sangat luar biasa dalam sisi budaya, dalam sisi keagamaan seperti itu. Dan ini melambangkan bahwa toleransi kita sangat kuat sekali, luar biasa. Dan kami di NTT seperti itu. Siap. Terima kasih ya, Pak. Terima kasih Bapak. Ketua Umum Masjid Sultan Suriansah Banjarmasin, Anang Sahrani, menyatakan sangat berterima kasih atas kedatangan Forum Group Discussion BPD 8 yang telah memberikan bantuan pada masjid yang menjadi wadah berkumpulnya umat Islam gasan melaksanakan fungsi agama secara personal wan komunal. Kami sangat mengapresiasi semua pihak, khususnya Bank Kalsel yang hari ini memberikan bantuan baik di lembaga pendidikan, baik tenaga marbot kami, dan juga panti asuhan, sekaligus juga rencana menyongsong bulan suci Ramadan. Jadi mereka memberikan bantuan, tapi tidak, bantuan tersebut adalah dalam rangka buka puasa. Bantuan yang diserahkan pada Masjid Cagar Budaya wan Religi nang bernilai sejarah ini adalah gasan berbuka puasa bersama Ramadan 1446 Hijriah wan santunan gasan kaum masjid serta santunan gasan panti asuhan Sultan Suriansah wan lembaga pendidikan nang ada di Komplek Masjid Sultan Suriansah, Banjarmasin.